IFM News. IFM News. IFM. Aga pampanawagan ni Miss Deborah Martin, may sa negosyante iti syudad tinawag kadagiti makamamu kadagiti estudyante anang bully iti anak nang agpakita ken agsaukuman. Segun ken kuana ket napasamak ti bullying iti barangay 8 Lawag City nga asideg iti University Belt. Makita iti video aken laad a flying kick iti may sang estudyante iti anak na amanarimaan iti panagnana iti dayta akanito. No pay kasta ket saan unay amalasin iti CCTV footage gaputa adayo daytoy ken blurred iti panakaala na iti pasamak. Imbata ni Miss Martin asaan da kuma ana amuan daytoy no saan ana panagibibit iti ubing iti lola na. Istorya ni anak ko magmagnasuna agawid kasi nanipot elementary magmagnasuna uri kahit minsan pag-tricycle ngayon kahit namin magmagnata exercise kahit na nag-exercise tatan, hindi nga tayo nasapad na na-dismiss, 4 o'clock ta inkat kasi ada pasamak da nga teachers. Nganin, mga talo crossing lang yun, makaawi din. Yung madadagiti, ubing madit panunot na nga ng trip di anak ko, bigla dalata, kinuntaran, jelikod. Nangyari pa yung patay din, ata. DJ nga, nagkuntaran dagit, adati duwang landok na, nga natarid, tapos ada kanal na. Iti nga nang kuntaran na kanya na. Pakaasin ni Miss Deborah Martin kadagiti amin kumadagiti anak da tapno iti kasta ket saanen ang mapasamak pay daytoy agbullying. Para iti IFM News, Idol Lawrence Corpus Martinez, Tatak, Aramen.